burung bahan tuh kadang-kadang kan suka gerabak ya teman-teman, ada yang gerabak kaget kayak gitu teman-teman. Kita goyang-goyangkan dulu ya teman-teman, kita goyang-goyangkan dulu seperti ini supaya burung itu tidak gampang kaget ya teman-teman. Nah, kita goyang-goyangkan dulu seperti ini. Sebelum kita menerapkan untuk penjinakan itu, pertama kita terapi lapar dulu ya teman-teman, terapi lapar, terus baru kita untuk menerapkan kayak tadi ya teman-teman. Selalu dipegang, semprot halus dulu supaya burung itu cepat jinak ya teman-teman. Nah kayak gini tuh, kita goyang-goyangkan dulu setiap hari sambil dipegang juga supaya burung tidak kaget ya teman-teman. Ya kalau namanya burung bahan juga kayak gitu ya teman-teman.